Kedam tangani Chokyola Police Station ke parlo Chokyola terem crew arong amikar Panchan Tisso Niphai ingkora hiniar ni kang sampor phai truck apor malom koila mati pen Chokyola adak aing namajo Selonijan pen kewang bom ahut men nampi a Engnar kachetong lok penajok katong thekthedet pen Engnar ka tengkheng dundut penajok kisung kachetong nang labangso Engnar ka tengkheng tekang lo bon setami Kopai ke mila pen arna makira pen ajok achithia bangke thang thilang lapot seari sanghu mate ke bang rapet Solomon Rongphar babuterang atum bolero pick up atuma phan khangdonsi Chokyola BP8 sialong an selang ponlo bonta ladake CT scan la pen ultrasound awar sai hai huya bangke kawe det pen ajok golaghat an chepon det non pupen ajo jirlo aporamat golaghat civil hospital along an pon det si nonamat ke selang pon bomlo Bonda isi kachuning rikang tung mati kola mati pen Chokyola kacheleng arat ke arniwang ajowang masi kachehelat nang apotsi arnikang sam porphai phopen porphai sirkep apor an bake forest department Selonijan range lapen bogijan bit account atum chilangra towar kacheleng atum thangnat kisung sede jiaphan towar nang dopia sonte pusi kacheleng mate labangso arong parai harai kacheleng arat atum pen kachuning ri patopon Lapen PWD Borpa 3rd Division na tumaphan kachuning rikang tungtu abangke ingnama jo towaradu kekek kangkang ajo achar pen Engnar arjan tar ra ketheklong ledet titik pen ajokta laso joksi adung an ledam rock po kisung nang dokok titik lasi PWD atum setame labang so abang nang klem pibek thapusi kachuning ri padupon thu Chokyola pen Sonjit Crow Karbing Nong Live